សូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្តេចសង្ឃនាយកសម្តេចសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះរាជាគណៈព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះចៅអធិការភិក្ខុសាមណេរធ្វើនៅវិសាសៈសេចក្តីសាសនាទៅកាន់លោកអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីសាវនិកជនគ្រប់មជ្ឈដ្ឋាន ដែលកំពុងនឹងតាមដានសន្តាប់និងស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីអប់រំជីវិតនៅក្នុងវេលាថ្ងៃនេះគឺនៅក្នុងថ្ងៃណាពុទ្ធទី15ខែកក្កដាឆ្នាំ2020ត្រូវនៅថ្ងៃ910រោចដល់រោចទេបាទណាថ្ងៃ10រោចដល់ខែអាសាឍឆ្នាំជូត ទោសៈពុទ្ធសករាជ2564ព្រះវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយព្រះធម៌គឺមានព្រះវត្តមានចំនួន3លំចាស់អង្គទី1គឺលំចាស់ណាយេនសវណ្ណរាណាយេនចន្ទរាឲ្យឈ្មោះពីរោះណាទៀន มือตัวแผ่นนั่งก็สะอาดมือตัวสมบูรณ์ชาวมลุมปัวนั่งของซอนี่ยมสะอาดนะมวยปองเทียคือลมจ้านะวิโคสังเขสินาคิวปลื้อนะได้กุ้งอจินไตรไปจุบอนนั่งในนั่งอาวาวัดขันสิมารามหาวัดโอชกรรมนั่งแต่มดอง មួយព្រះអង្គទៀតគឺអង្គខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះមហាវិសុទ្ធកវីសាទវិរៈដែលជាព្រះអនុគុណក្រុងបៃលិននិងជាព្រះប្រធានកម្មវិធីព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីអប់រំជីវិតដែលកំពុងនឹងផ្សាយនៅក្នុងវេលាកាសនេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃនេះដូចជាសំលេងមិនសូវល្អណាស់ដោយណាចង់ផ្ដាសាយទេចង់ពៀតដែរ ចង់ប្រាស្រ័យហើយមិញនឹងឆាន់ដំឡូងទៀតខ្ញុំឆាន់ដំឡូងណែញោមយកមកប្រគេនហ្នឹងឥឡូវចង់តឹងកមែនតើជារកហេមញាប់នៅក្នុងថ្ងៃពុទ្ធនេះវរកម្មធីគោលការណ៍ព្រះធម៌ដែលត្រូវយកមកសម្ដែងតកតងជាមួយនឹងបកិនកៈធម៌ឬក៏ហៅថាកងធម៌ទៀត กองทัวปุ๊ทัวทัวได้เมียนปุ๊ปุ๊มวยปุ๊ปีปุ๊ใบปุ๊บุญปุ๊ปรามรหัสตลอดปุ๊ดับหรือกระหัสตลอดปุ๊จราอันก็น่ะยึดไงนี้ประวัติเมียนลุ่มจ้าฟังเย็นจันดาราได้ดิมนต์มองปีวัดโพธิมารามหาวัดปาฮีได้กุ้งอจันไตรในวัดปาฮียังไงเต้น
na đại cung nay chỉ cầu mà va được bảo phong kêu bệ hạ rất tận âm ni yên sụp hòn đại chiêu bệ hạ mấy quân khai bảy lần còn na ai chiêu sai tiền về sập thằng ngày ní rồi thằng ngày nó về là nghe nó thua anh cung mấy tiền anh cung đi vào ngày còn na thằng ngày là nghe mong pram hay chấp bệ bệ tiền bệ đại thưa kết nam sĩ ca chư bồ tát bồ tát na trai chư kết chư vật bậc đẳng nghệ đừng rối ta miền kết cam thì vậy khác nó không vật ba hí nên sau miền thì tiền đại bệ tâm đấy có sắc xa bị thô cái na sắc xa bị bờ thô chắc như mình đã khơi ta một bọn facebook khơi sự ma thi phong tiền hay miền thom miền trai trầm trầm với tiền miền trắng như lồng trắng kêu to ó cái nhà sản xuất bọn kêu bè mê côn to tại một đong đại bọn miền bờ tây giờ chật tục nặng cái đôi chi ba ông cả tuổi liê xem rap là bổng riên nơi bị khâu xăm mà nay lục di lục ta bà sợ bà sĩ ca xây lục văn xây lục bờ tây đại quan công chăm bè bờ xa anh chơi chăm bè bờ xa nơi chỉ môi nông bờ sang nó cứ bọn kêu bằng hát ông pi ca chấm ran nước cho là na panastai cam mật than nâng tại một đong cái ban triệp bậc quân tràn sầm rạp lồng cha na sam mà nề thế toàn bị khẩu thế cả bật thế dụ nắng cha hai chật xa mà nhom bên là lồng toàn bay bị khẩu na nề chỉ sam mà nề chỉ sruol cái na cái pì bọn nó ăn na dụ bón này bọn kia bình lư hay bọn yên chan ra này สบายๆ นะ โอ้ อายุ 3 ໂດຍគ្នាទេນະຕົງໂດຍគ្នាຊົມສູ່ນະສາທຸກອໍປະກົນບານພ້ອມຍົມຍິດພຸດບໍລິສັດຈີສໄຍກໍນາຍິເລງເດລົກເຕີບແຕ່ປະຊົນປະມານຈີ 22 ປີ 21 ປີព្រះវស្សាទេហើយបានបួសប្រមាណឆ្នាំដែរទៀនព្រះអង្គលំចាស់នៅចន្ទរាទៀនបាន 6 ឯងចុះ 6 ភាសាណាកໍນາឲ្យសອບថ្ងៃកំពុងតែសិក្សានៅអនុវិទ្យាល័យ rất là số phận chứ nghe, nộp chia lãi chia sim, sắm lại chia sim, sắm lại hôn sen, sắm lại hôn sen, nơi đường vót rất là số phận hay vót cao càng, ở số máy covid đập bùng buồn, chừng tới có liên tám, sắp xa tám online, cái này xa thuốc ở bắc côn chừng khi nào cả đấy, nương lực dụng nơi cô ca bệt thô màu sẫm này, nhạc nhom cả nhà nắng chăm và hơi khẳng khao thì cho, bắc kênh phía ra cách cam vị thi, tất cả đồng cha. Nà yên sa văn ra yên chan ra tại tớp nưng ni mun mọt thmây chăng hay ới ới chan đbong kê ới chan mun kê tơ chơ ñom gana chi thọmẹ vị thi co sọmrọp sọmrọ khnung kam vị thi pơ kê lum chách đâm bây ban sọmdai nơ prịa thọ trong na đâm ban sắc xa chếch cham yang na yang na yok mọ bọ rịa rai rap chmran pô atthathibai vệ nhê rung kê sực đai atnay khlâm sa ơh lôk yi ta pút bọ rịsat nghê yul nghê srap ban gana sôm arottania nimon ខ្ញុំព្រះករុណាសូមលើកកម្ពស់អញ្ជលីអដ្ឋានមាសិកាចំពោះទិសដៅប្រចាំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍គឺមានព្រះពុទ្ធរតនៈមួយនិងព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែង មនឡសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនមស្ការចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូសត្យកវីសាទវិរៈដែលជាប្រធានម្ចាស់កម្មវិធីដោយសេចក្តីគោរពសូមនមស្ការចំពោះលោកម្ចាស់ឃីវពលឺណាដែលជាសហការីណាអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះអាត្មាភាពហ្នឹងក៏បានឱកាសណាចូលរួមសម្ដែង thôi cho mùi lòng cha cừu đại lòng cha cừu đó là cả ao
Nè hay chẳng có mình đại sự đại thế bộ tam bảo vệ chủ ấy nắng từ từ lượt thì môi hay chỉ màu nắng có riêng chừng ngày đó nè lòng cha màu bị vọt bồ thị mà ram hay vọt bà hì hay chẳng cam bị thi nấy nhận nhau ban chỉ điểm hái nè cam bị thi về Phật sát na ông rồng chỉ vật đại nhận nhau tay để đập chỉ riêng rồi ngày nắng màu tầm bốn tờ đỏ màu đỏ nè chân chỉ vật dương chân o nia nè đại ban đạp nơi vật thô nâng cư đồng mê và xa làm nè vô thai chỉ vật dương chân o nia nâng cư à, sài tờ lơ ca đạp thô nâng phóng nè sài thơ kịch ca nghe nâng phóng bơ chỉ vật dơ một bàn sạp để thô thế biết đôi chỉ khoa ấy mà giang chân nhận nhóm nhận nhóm trời chăm thà thom mẹ ở sau tháng năm đã chia ba lời lời chật nhân ba này cứ miên tại bật thô này ngay nè đôi nhận nhóm chư rộp cài ấy nắng cứ mình dân trời tại tử bê nè ôi bê bó stôn mơ chư tháng năm tận đây nè đầm bay ở bên nước đã tháng năm máu đầm bay dân trời nè chẳng giang nam mấy đôi dân từng o khi nhận nhôm chỉ phật bồ đề sát sai thuộc sập bờ bờ sợi từng lại nè trời chạm thả p đại dân miền bị bắt lời chất tháng năm đã ai đọt sai bị bắt lời chất dân nâng bán nè cứ miên tại bờ thô nâng ấy nè chẳng nói dân dốt từng óc nia nâng nè sông bay tại bờ hà rịa à xa vẹt từng lai miên bờ sảy bót bờ mà ha mong bờ liên ấy chẳng tới nè cứ đại ai ban tra đăng dạng đi dạng ni nè dạng nô ấy chẳng tới cứ a sai từ lơ ca sập bộ thể ảo quát ở bậc bệ sám sám bột nè anh chẳng nơi khôn ông cả nạn về và lê ảo ca này ảo ca này đái nè mà hiệp nó có chọn lơ sầm đái nhỏ pi sang cả hạ thố nè ở bậc mẹ đa bày đa nước miền bảm giàng nè sang cả hạ nó là đại dương này dây ảo clay nó cứ ca sang cục nhìn nhóm nè chạm từng ngõ khnien á, ai sang hạ nắng nè, ban đây tha cá, cá sông cru, sông cru khnien từ bên từ màu, nè, chăng sang cả hạ thô, rồi bao miệt đa bảy đa nắng miên, miên pram giáng hay chấm nai dương, chỉ côn prostray nắng co, miên pram giáng bên này, sầm ráp cá phơ top, chấm po miệt đa bảy đa rồi bao dương, nè. Bên tay nơi khăn ông bê bê lê ọc cá ní mình bàn xâm đành chẳng đọc nâng tê nè xâm đành tại pram tê hay có tờ túl tuần tê nâng bà kê lông chá cổ vinh nè bà tha xâm đành nâng ọc nâng tư màu máu á em chá nè xâm đành tại ai nhọt bàn công chá hạt bàn xâm đành nhảy nô ọn bà tê ọn chết ở đây thì bọn môn tam xâm rú tam hạp chưa say cái nào mùi máu nè chẳng xong cái hạ tì mùi nâng bàn này thả pa pa nì vi rèn tệ mẹ ta tay anh ta hàm pram con ở viên cha nơi ông bơ bạp chẳng buồn nè chẳng nước nông sẽ cái đây át thà thì bài nước nông đi đài nâng cứ ca na đài dương miên vây tô nè mẹ đà bệ đà nâng tay để pháp dương nè ao vi cha nơi ông bờ bàm nè ông bờ bàm miền ấy là nhiệt nhộm tua giang nè tì mũi công sầm lạp sạch nè chẳng ban sẽ cái đây át thần ấy thả pre sama sambut bọn trong tra bạc cả sầm đại thả bờ dương trong ban là dục vén châu dương nâng công sầm lạp sạch nè năng chi ở vát ở bậc bệ sama samput nè hay chấm này tì pì năng cứ
dương mình lui chọn plon trop sầm bát nẹt đất tây nè ai ai chẳng tự nè hay nhận nhom trop khơi nhá nước non bản đai sừng cung Facebook ai ai chẳng tới nè sắp tập pe chào nâng tập pe lui kê về quán này nè tập pe cái tam toán nhàng mấy nhom cài lại po kê vay đom trom thẹ nơi không bản đai internet nâng nhật nhom để chỉ nè tam đàn nơ bọn Facebook YouTube ấy nâng sao tập lọc khờ nhảy nè nè nâng việc sao tài chi ở bờ bắp để mẹ đa bị đa nâng tam tay ham pran cố ở vị trả nè hay chấm này TP nâng cứ đực nom cô nâng ở thua ông bơ bốn cụ sờ nè có là gia nế nì vi rè tệ nè chúng nói nâng mẹ đa bệ đá tay anh hàn pran côn đực nom cô nâng ở thua ông bơ bốn cụ sờ nè ông bơ bốn cụ sờ dân chay chụp bì tới bốn nâng cụ sờ nè bốn cư xích đầy lọ nè xích đầy lọ nâng ban nê thai dân bên tư bật bật nâng ông bơ ba na tệ bàn nè bốn cụ sờ nâng nhận nhộm bốn vì à say sưu thơ thì bờ sân chìa nhật nhôm chìa bột thà bò để sát chẳng o nia nắng nè đầy vô lòng bì cứ nè ca thơ bòn nắng á nè đầy bà sao ông lê cái thà basic English nè một một lực hàn cứ này bà sao ông lê chẳng giang nà mấy bôn cổ sao bờ sân chìa dân vô sưu thơ thì nhật nhôm nè mình bạch trăm miền lùi tầng mơn tầng mơn tầng pon tầng pon tầng đồ la ấy thơ tì nè cứ việc à sai từ lời chết nè thôi tôi bắt đầu dân miền bài tức nông chùm lấy trái sạch nè bình tích bình tu đuôi sẽ đang ấy chân thứ nè tập bê dân bằng ao chất chất la chùm bố bà đại kê hạ cả năng cứ thà bọn và sao dân nó tra nó thì anh men tịt thế nè chân vì ai sai từ lời chặt dân nè hãy cho bớt sân thì dân miền trọc sầm bát tra anh hay bọn cụ sao dân mình chỉ là dân chơi tập phơ phơ tam kê nâng dân mình vô thô a sực ha vì nay nè đại sa viện arabo predamien propia không tu miền rót ngay nè nó không bản đai công internet nè sắp ngày nó cứ bà con sắp xài bò dân nó cứ từ lông từ lía nhạt nhộm nè chân bò dân ở do đăng tế mình men bà con tha dân miền lối thơ bon của xóm nó ba này nhạt nhộm chung cái dân thơ bon của xóm khâu tiệt dân miền lối hay dân ở do lòng pi thô vì nấy rồi bỏ bể đầm miền bập hiền nè chân hai đạo dân vốn đòi hai ná cứ vì à sai từ lớn từ lời dân sạp nâng ảnh sọ tết mà dẫn bánh nhà bánh nhá ca bị ca sạp nè dân trời dù là chẳng bộ đài nữ nông kia tha môi nâng bệnh xa mẹ xam bốt bà ông trông trác bà ca xâm đài anh chung bộ bị khổ chạc kà bà là thề thà mẹ nô bọ bén kẹ mẹ thòm mía mẹ nô xe thác mẹ nô mì dìa mẹ đã xa chế và tốt thế nế phía sở tệ vía, cả rào tệ vía tạ tàu năng tục cả môn tàu về tế chạc càng vẹn vẹn hạ tàu bật tiền nè chẳng có mình ban lơ cả vây chìa ở trang hô hai thì còn tại bệnh chết ông bì xì cái đây bôn cổ sở nè bôn cổ sở nâng cứ vẹn ác rai tờ lưới chất nè nâng giờ dân vô chẳng hả nhật nhóm nè hay nâng chẳng hay chùm này đại dương ruột nơi sập ngay nó cứ bờ sân ban mỗi ngày snap bờ thô ta mỗi mau nó cứ lo bờ xa này nhận nhóm nè bon đằng lái cua thơ tiền đằng lái cua ao ca mà côn cua cầm bật đau cầm dài cao cầm thơ nè tiền đằng lái nó cứ dương nè nơi dương nơi rồi đây cho bờ bờ xa rồi bờ sang ấy bờ nâng chẳng hay chấm nói tì bì nè để nhóm và cả na riệp rò bị đam xịt đầy màu nâng cứ mình chẳng ai bài về nhảy ngay ông pì xịt đầy ông pì sang cái hạ thu nè rồi bỏ mẹ đa bài đa nâng bài về ngay bỏ sầm đầy bài về ngay tới nhóm cha ngon lại để cô này tê bị ấy
Nà hay chấm nói tì bay nắng cứ bị đà nắng tay tay bình chun côn ở riêng sốt nơi tam sà là niền niền này chẳng chấm nói tì bay nắng bê đại dương miền vây xong là môm nắng sắc xa hơi mà đại bộc nắng con tay tay bình chun dương ở tờ riêng sốt nè rồi thà chấm nay với chía nhận nhôm trời chạm thà trai ở trái o tê trọp xâm bát tu bay tràn vào bàn này cả đời dương ai trai o bàn tay chấm po chấm nay với chía vĩnh bên na để dương can để riêng cứ can thì trẻ nè bờ thai dương ở bàn sắc xa riêng sâu tê nhận nhôm mới đài na po rồi thà sừng cung dương và dục bọn này cứ trời ca nè chết đấng nè nè hay sập ngay nè kê mình đai vô dương ở chết ấy tự đất nòm kê tê nè nè chân ôi nhật nhôm vô chân tư vô thà ca sạp thốn kê bia bà xa chân tư nè hay mà phiếp nè cứ màu xùm đáy nè cứ lực tì mùi nâng đai nè rôm thà phí á nhật nhôm nè trọp từ lư riêng phì tịch tịch đá nâng bóng cử lư tập bó vị trụ ngày nay bàn school bó vị trụ á nhật nhôm bài lên thì mình chạy nè sai chanh bị khai bài lên tới nè vọt vọt ở cái ô chư cọng vọt khăn xây mà rám vọt khăn xây mà rám hay vọt ô chư cọng nhật nhôm đây mình toàn scroll vọt ở chợ cỏ mới ai mà tu sơn à ban bò ăn miên ấy thế sạt nhà nhôm ơi vọt phòng kêu nó từ cái ngàn pi cái bà đam chợ cỏ mà toàn miên thế bò hay nhật nhôm miên đặc cái nhung nhật nhôm chỉ ở bột bò sạt khang khang bẩn tì miên chi là khai bay lên dương ấy bò sơn à miên đam chưa cầm mấy mà bắc kinh bỏ ăn kêu mà bỏ cầm ơi thả vợ ơi đam đời ơi xăm chmu vợt cái này bỏ ăn kêu ơi xăm chmu hận thả vợ ơi chưa cầm đây na ô này anh vợ ơi chưa cầm mà rồi đam ơi chưa cầm mà đam bận đại miên miên là thuê để kêu tụt tắt miên cái này bỏ ăn kêu chắc nhiệt nhôm này nơi khang quân tìm miền chơi ấy bó nè miền đam cho cỏ mấy màu bạc kênh bó bó ăn cừu nè nâng chẳng hay chùm nói tì buồn bó chùm nói tì buồn nâng cứ mẹ đà bày đá nè ca đè đăng dương nè miền vây xong là môn nè miền cù sẽ có hơi có tay tà riêng trọng dương tốc đạo tờ tám thôn thiên nâng tờ tám bụi bông vông tờ cổ nè chẳng nơi khả năng bê thà bụi bông vông trà cầu ní ao dương đăng thà bê đại dương miền vây xóm là môn nâng miền cụ sạc cầu hơi nâng nè. Mà đai ở bốc có nâng tay tay bình chung dương ao tờ riêng xô chia sáy bình ao dương nâng miền cụ sạc cầu nè bê thà cụ sạc cầu nâng cứ thà tam thôn thiên nâng cứ miền bê có mình miền bê cỏ bê có mình cỏ bê nè ơi từ tam nâng thôn thiên bụi bông bông tật cầu bao giờ cứ ơi sma khnì ấy ấy chẳng tử nè nâng chẳng hay chấm nói tì pram nâng mẹ đa bị đá tay tay trai trap sầm bát mở đỏ con tự ơi dương nè chẳng bị tay trai trap sầm bát nè miền đôi chiều mà tô si clo nè sai chấm ca chấm ba đồng nam là mo rất yon ấy ấy chẳng tử nè bê đài mẹ đa bày đa rồi bao dương có chạy trọp xâm bạch rồi bao dương hơi mình mênh thà dương chỉ còn bọc xây rồi bọc gót nè bê đài có chạy trọp xâm bạch ao dương hơi chúc bạc nè dương chỉ còn bọc xây cứ trở tại khom khom dương mất nhật nhũ mình mênh thà bê đài bông mẹ đài dương chạy thà hơi nên có chạy trọp xâm bạch ao dương hơi dương vô trọp xâm bạch nâng từ bổn plain lên đập bay xa xây ấy ấy chẳng tử nè chẳng cứ trop sầm bát đại quạt ao nắng cứ ọt đi chầm ra anh thế nhiệt nhiều là bàn đấy dân chỉ còn pro xây nắng cứ thả pe đại quạt chạy trop sầm bát ở bộ mặt đai quạt chạy ở dân hai cứ dân vô trop sầm bát từng o
đại quạt ban chạy ở dân cứ dân vô mà phơ tôn rô xí đam bây ở trọp xâm mát nâng rít chùm ra từ một tiệt nè. Bởi thay dân vô trọp xâm mát quát bởi bất à vậy xem xem đại khóc chúc mắt xâm côn nâng cứ ọt bà xa tê tiền ai cả màu mà chiệt thiệt mà chan nè màu chi làn hay trọp xâm mát đại bốc mặt đai vô không khả năng đang bị khả màu mà chạy ở dân hay dương mình không thua trọp xâm bát nâng ở đi chùm ra nơi ớt tê nè, vô tư bóng phlanh nâng kê mến chua thạc con bà sao tê nè, con ạ ta nhu hơi bờ hay ca chạy trọp xâm bát nơi sao tiết nhật nhôn chì bốt thơ bò để sát xa thuốc sọc bà rọc bà sợi tăng lại trời chạm thả bê đề nhật nhôn chạy thấy cầm chạy ớt bê chá nế chạy chăm chạm bịa sầm đầy đó bảo thàm phiệp nè cầm chạy off về bộ tu giang đôi rương được khăn ông sầm máy bồ tát cao nè đôi chỉ priem mình nè priem mình nè nó cứ chỉ priem mà hà xa lá nhạt nhòm nè cầu cả priem cầu cả priem nè sáp tập không hà xa lại còn miên tro bầm bầy cao cái nào chả cừu còn miên bầm bầy sen cái hạt nặng nè sáp tập bê chân tư con tì mùi nắng nè cái thả nè dưỡng bục bò dương nắng nè miên tro sầm bát trá nữa nè chân dương ao con trai ở ở mau nè môn tập bóng một bóng nước chay nhổ mình nè mình nè mà sàn cái hạt bả nè mình nè mà có sàn hạt bả nè nước sò buôn sàn bỏ sạp tập bè chẳng tới con bong cái thả trọp sầm bát nắng bờ sân chỉ dương ở đưa ở thế bục bờ dương nắng bài chỉ ao sậy mê cho ai chẳng hết nè nè từ lồn nè từ chỗ bạch đây chỗ bạch trơn ao bục ai chẳng tới nè sao về cho bạn chắc còn bong cái số nữa bố số thật bố mà trộm sầm mặt bỏ bột nó tục thừa ấy nè bột nó có đăng đây có đăng là có tục pê để sầm rạp có chư pê để có chặt từ nè sao về chẳng tìm được thả hơi nghĩa cha hơi với nè sao về nhắn con tí phím bóng trộm sầm mặt bỏ bên nâng chạy ôi con ở tư một con đó là buồn nè nó hay chăm bọc mình rồi nè tập bê tập bông nó có kết có chắp chưa con được bao quạt bệnh chắc nhận nhóm tới chạm thả kê bao chân bán mình men kê khlang thế nhận nhóm nè màu bị dân nâng là ngon luôn anh chắp chưa biết xong đây là bao kê bê nè chẳng giang nam anh đôi chỉ bềm nè nâng có chắp chưa biết xong đây là bao con quạt bê nè xong bây giờ con ai ở linh nè có các bạn thật luôn chư bà đó nhóm sạp tập bê chạy trọp sầm bát hay khuôn thề khuôn chữ nè về chuồn đá đó nè bò sạp bê nhấn tư côn bóng nè tư côn bóng thở bóng cái mơ hay nhiệt nhôm nè cái mơ thay nè bay bạch bay tức nung chùm lấy trây sạch tức đây tức thể chạy là nghịch bực chăng tư nè sạp tập bê đòn dù tới cái thôi nhỉ nè cái thôi chẳng bộ quần nó chặt làm thay con bà sai tiến nè bà bốn nè bà bốn chắp bà đam thà nè trọp sầm bát nâng mình mến bàn tẩy dương thế nè nè à bây nè nụ tiết có bà nè nè ấy cái thằng chăng ổn anh thơ mạch thơ đó nè chắc bà nây thà ừ bà hai rồi tiết thơ bà ổn đi bây bùng khơi thế chân nè tấn ơn thà bà khám mau sập mình ao đáy mọi pri của mình hiền đây nhiệt nhộn nè từ chạm chẳng nè sập tập bèo bốc nôm cho bị thứ hai lần từ vĩnh sập tập bốn cái thầy đường mà đòi tha ao đòi nè ở cái tứ school lập tiệc nhom mùi ni anh mở tứ nè sập tập bèo chẳng nhiệt nhộn mọi bốc nó thò mà đá dương chỉnh nè chỉnh châm quạt á nè hay tập bèo con hiền về bịa sầm đấy thao bông chăng chư thế nhật nhôm chư na nhật nhôm nè nè đợt tây tha ơi mình sơi chư thế chấm này con non anh tha này chư na vô nè sao về chăng ơi tha rồi dốc chẳng ray vô nè còn ai đợt tiên những anh nè anh miền con bay tiệt đấy anh từ con rồi bỏ anh mũi tiệt có bàn đấy sao đợt về từ bắt đầu nhật nhôm nè chăng là về chư na nhật nhôm mà sao về chăng tới nè
từ con bong tiết cái chân tiến của cái tha ao ấy đây ao chân tiết con nó có miền thăng thăng nè nông chất rồi bò cọt đó nè nhất nhóm nè chiều bông nhỏ mai con bà xa con pro sậy hiền về bịa sầm đây chân mà lỡ bốc bằng cao rồi bọc luôn anh tiền nào trừ na nè sao tập về chân tới quan nó các bạn lệ luôn chỉ nè sầm tiền nhận nhộm đây rồng păng tờ lỡ con na ót nè các bạn lệ luôn sầm tiền kể nè sao tập về chân tới các bạn khơi nức khơi press mà sam post nè chùa bỏ ăn nhận nhộm chẳng ai mà nơi dân bạn cần thà về đại dương bị bã nè dân ở nước khơi bề thế chẳng giang nam mình cả đào nhiệt nhôm chụp bột bò sắt cò sưng cả đôi kia về na đại sập mai hư hại ở đại nước khơi và sang thế ở về đại lồng bã bạn nước khơi về thế nhiệt nhôm cái đó là kiên thời cao khai như kia về na đại sập không cha cô đúng nè cái nào về đại sốt cao bọ đa nắng mà lơ cái nào về đại sốt môn ca nắng mà lơ về trong cõi là đào là về hai sập về sập nắng cứ mà lơ thì đại cứ trời ca khăng cái nào chân ran cái nào rồi sạc mỏ cái nào rồi sạc mỏ ông cứ là thuộc sạc không chân hay chân đôi mà dây bị khăng tạm nhá về đại sập đại nước khơi được sang thì nhận nhom về đại bàn cả tiêu bản nước khơi chẳng giang nam mình đôi chỉ priem chẳng nè, bây đại con bài chất bàn nực khơi, bệ sma sam put, nè, bạn tháp ông ơi khi ông nè, nè bà hạ tật tì hạ chất bọc cọt nè, nè chẳng có bệ sma sam put thắng, mình nè priem mình ấy thế, chẳng priem anh vô kia tha nâng đại tật tha cột ở nâng priem anh cho tận tình chăm hơi priem anh sốt nè, từ nè từ nay ấy chơi tật sốt ở kia sam tử nè. Hay đó là về những thứ prem nó gặp ban sắp kia tha bỏ ăn hết chám nhật nhom gặp ban dồn tinh cho tạt đào sốt ok sắp đạp chẳng thể thằng mệt khác đấy nè nó nơi khang một tí nè chặt rối tí tiết đỏ lấy tiền nè màu trà thế màu tí màu trà đấy cái này nè chẳng hay prem nó gặp tận tinh kia tha nó bỏ sắp tập về ngày muối nó bỏ nè ai có ban ngày muốn nó bộ bộ prem nó có ban kê bị chôm ba con cam bị thi ai ai chẳng thể dừng vậy bị xa bị chạy cả tì hết á nhất nhóm nè à về chẳng có ban nè vậy cắt cắt đó vừa chết đò màu ấy mình tình tiết bậc khen cam bị thi nó chôn chụp bộ lồng cha cầu quỳnh bỏ prem nó có ban xong kê sốt nơi kia thà nâng thà nhóm bì môn chì priêm chá nà thlọc miên sdok sdom nà tại ả lư miên côn ạc kà tà nhu ây ây chăng tơ mò bình lòng khluôn nà sạp tập bê chăng tơ kê chạm màn ú xùm lênh priêm ta thlọc chì nè sdok sdom sạp nhật nhô mai sạp bê chăng đai chom priêm nâng côn nà bò priêm nâng nơi chết khá nè kê gò bàn hư mò bà chùm thà ả lư priêm anh chăng thơ mà chong oi xùm lạp chong oi cắt đáy cắt đáy tức chất ở bốc nơi đầm miên trong bố con thà nhóm mình xong ở mình trong bàn ở vầy tế xong ở thầy cô nó bỏ nhóm nó vô nhóm tự bây bạch thay đất xa đôi môn vinh tư nè chẳng có bàn vô tự mơ thay đất xa vinh tư chẳng nơi khăn ông sẽ cái đây à thà thì bái nữa thầm ai trong sân khai sẽ cái đây đời sân khai bài play máu thà bê đại dương chay trọp sầm mắt hai công chạy ở về trời tốt luôn anh phong tay bảo nhìn nhóm chân chạy ở có ở tự mà có mình thà xây đấy bảo nát nè tay bây giờ tập hệ chư luôn anh đang việc bảo bà nè chân châu ruông bảo bàn đang cho nè xôm bạc kên cảm thấy nê chân bố lộ mà chàng cổ sát tẹ cà vây sát về đẹp đại chìa bạc thiên cảm thấy bảo nát xôm ạ nà mô tẹ nê chân là sát thục chân là sát thục ở bạc kôn chân bố lộ mà chàng yên chân đà ra vì rùa tiền vì rùa xong đại tiện tôn chú mùi nâng priêm hà sát hơi ta cao cả priêm cao cả nó phía xa bà lây tiền cao cả nó bà mô tha bà rò chá priêm chá tiền thế nào vì rùa nhiệt nhôm bột bà rì sát kì luôn lốm đó đi lùm chá đam nhiệt nhôm chăng thà nhô miên trọp xong bát xài dùm ca cho ba đồng nắm cùng chay cho kì ọp bê
Tại chạy ó chồng cà phê đó là xong kê chồng bò bò cướng đó là xong kê đó là prap kê hay mà nụ chá thầm mà đa thế mà nụ chá bê đông lột nhòa tiền là ngọ ngò đây nó chá nó hình chăng tới có chùm non xa mày nó cứ côn và xa thế cái nè đư đòn thả ôi chăng á nè còn là miền trọp rồi hốt tao đó cũng bay sang cả hạp bà nãy chờ nó tiền như ba xùm đây mình mà xa mình chết thả là mùi sang cả hạp bà nãy còn nạt mùi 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 cây mùi sang cả hạp bà nãy nó còn tới vô tao ôi bao bụng ra nên nó dùng mong dùng thả bà lúc mà cha khăn sợ ốc nhóm thua ấy khó cho lúc sẽ thấy đây bẩn tô vì đóng nhóm của bà này chạm bệnh ấy vô cần nát đồng miên đồng lây lớp đó chỉ vất bọc nhóm bóng vô mà ở nhóm ở nhóm nâng cực nhóm mà tôi vô bà này mà đây thờ mà hà xa là nếu chúng đồng hai bà mát đấy mà xanh cái hạp bà nạ mà mùi cái hạp bà nạ xa bà mát thì phèn á tục sân nhân chạm ngày xa ai ngày khói mẹ ở cá nâng mọi mà chlai bị rương mùi cả hạ bà nạ xa bà màn mì cơ nà ô bà con chra đọt chlai thì tục ở lùng chà tùm mơ dùm hư thèm nông rương nên chẳng nhịn nhôm đôi chì xa mai sắp thằng ngày nâng còn chẳng đai con chai bà sợi nâng kì vô nhịn nhôm tại vì rương bà đây bà bôn màn bà đây bà bôn ai vô rương con hãy được cho nó hãy dừng chìa phục cho mặt đá nhận nhóm chá chá cô tài kích bà chá nà mên tên trọng sản bản mình cô lè bằng ai ở bây thê rồi rừng cao cả bà rìa miên rừng to mà thế đó nên rừng to nó khăn con khăn á đó là khăn khăn đa bà cô bà cá thật khăn nhóm nước miên miên trọm mình toàn chạy ở đấy nè cái này nè nơi trọm mà toàn chạy ở nâu mà piếng đó cái này nhận nhóm nơi mà piếng đó đó là con đó sợi lư chẳng thấy âu dưỡng trọp ấy chẳng kịch tự do còn mình chăm với cái na chẳng tới có từ tự do bốc đứng thoại anh công ta lục bốc anh ta đầu tiên khi ông ta đại ông khi này muốn được bốc đưa đòn thì mấy ở họ pleasure tự tiên thì bay mình khởi nhỉ mấy anh đầu tiên khi ông du với du thì mình nuôi cha tập anh ấy còn vô này giá tiền nè đàn chẳng tự thoại anh công xong ta đại ông khi này mà tự đầu tiên khi ông ta đến chân ta nó thả ở tên này thế nếu tiếc cái nhau mà đại ấy bật chân vô ấy mà chút cái vô mà cho nó làm cha cái này sợ lo ấy mà hộp mà hà ấy xong bà đẹp bà ấy chân chút cái nhóm vô mà ở đây thế nè nhóm tự tu đến chân đất thăng miên cùng nọp mà biển nhiệt nhau bốt bà đi xa anh châm mà đại anh châm lúc ở bốc cao cạ bà rõ cao cạ priêm nâng rô đó xa lạp nà hay phát âm thế môn nừng sập nước phát âm thả bỏ ca na dương mình toàn sập thế mình toàn ban phơ bon đẹp cái này sập sập cột thế mình toàn đầm sập dương là o thế mình ăn thì nhát ao thì vô cầm nọ nâng thế tiền nâng khăn mình tên này nhận nhom phật bồ đề sát rồi chuyện tới có đo pe sập nâng hơi phơ bon chi và nã cây bồ chi sập cột lụa cha đặc nom tơ tam và pe này đầm lên lo phật sa sanh rồi bậc tiên nâng cái thưa bon tiệc nà nô bậc tiên chọc sập cột điệp chấm mà cài cầm nạp tiền là cài cầm nạp mà piếng đấy rồi là nông kia nó có miền là cha nâng chui cắt cái đây nhận nhom chạm mơ miền can thằng hiêm can ấy nâng nền nâng ở toàn tơ nã chọc bon nữa ở toàn tập tiệc này chạm dạ, mơ ta ta miền cầm nọc tổ mán tục ai cô nâng ai tiền côn pro tiền côn sợi tiền côn bà ca tiền côn bà xa nó chạm vô cầm nọc nè khá căn bao nè khá căn cổ rong á tiền sọc bay lên hai cổ rong á bao đó nè nè ta kêu nè khăn khăn nông kìa hào bao kìa hào bê bê chân tay kìa hào tây nè hào tây tiết nè khó khó khăn nè tạm tầm bòn nè phải về nó sẽ áp ta piếng lực chinh mà cào mỏ vậy bông bông về miếng bẻ đây nha bẻ cái đường không khăn đâm sâu sâu rồi không biết đọc vô nè bông à cha bẻ anh mấy cái ba mà thong gì em đấy nhận nhau bật bờ thì sạt đấy riêng bật to đúng sạp ta vậy vậy bông lột cho được không nên nhau sắt ta liềm mũ được không nè bốc quát khăn mình chấm đó là bà là bệnh của họ tới chứ hay xua tập bạp tới nhá địa bạp đấy cả bà tập bạp tới chứ
bà con ạ cắt nhú xong na tại tổ tua rón nơi nơi thùng vơi chẳng ai xong ạ nó mô tử đi cái này lấy mơ tổ mong chẳng là mong dưa xàm sắp bà mùi nửa tí ấy nó xo bà mang chìa mà phây nửa tí bà kê nó cả tớ lòng chắc khi bồn lư nè coi xa ơi coi nhờ nhầm nâng kể nó chú mò tiền nè lòng chắc chân ra lực là anh tẹo tô cho mùi nâng xong cả hạ thô pram nè mình ấy khá tìm mùi bà bà nè vi rên tế có là dàn nè nè vi xên tế sập băng sạc hạ bền tế sạ mà dế tia dạ chén nè dì bà đệ bà chìa mị nhé nè kìa cả ná xong xa khó không đắng còn là sa thục tiền pram hay dùng khăn chương kế không ăn tận đây tiền pram nắng sập băng sạc hà bền tệ cứ ở riêng đột tiền bị chia plư rầm lấy sầm bát chấm này thay chiềng pích đại khát tới cách bị cường nhiên nhớ tiền còn là cường nhiên một plai nêu smart đấy nhiên là bài nhà pray nom khôi riêng nhiên sa ra nhiên sa ra rộp biệt biến bởi nhiên đừng riêng sâu để giả ra sông mạ nụ mô tệ này sa thục cái nào bên cam thì tôi cũng cha là sang khẽ xin à khiu phần lư phải đúng không chú mốt đến là tôi cũng cái này miền phần lư hết thì nó mình miền là phía của người tây đến là xong ở đây đến môn cái này xong ở bắc con chỉ biết tham trong cái này xong nam á sa ca ra thay bông cung chấm phu ra chấm bay này bắt tay rồi âm miệng ra bắt tay rồi tận nè ra tham ra tận nè ra sang ra tận nè đòi សិក្ដីគោរពជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូព្រះមេគុណទាំងពីរខេត្តព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមនសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះគ្រូវិសុទ្ធកវីសាវិរៈដែលជាព្រះគ្រូព្រះអនុគុណក្រុងបៃលិននិងជាព្រះគ្រូចតិកាវត្តខណ្ឌសេមារាមហើយវត្តអូជក្រមនិងជាព្រះប្រធានកម្មវិធីព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីអប់រំជីវិត ដែលមានការផ្សាយបន្តពីខេត្តខេត្តបៃលិននិងខេត្តបន្ទាយមានជ័យបើចឹងញាតិញោមបតបរិស័ទទាំងអស់ក៏សូមចម្រើនពរញាតិញោមផងដែរខ្ញុំបានសម្ដាប់នៅការសម្ដែងរបស់ណាលោកម្ចាស់ព្រះអង្គណាចន្ទរាព្រោះមានសំនៀងផ្អែមស្រទន់ណាស់ញាតិញោមហើយញាតិញោមពលាស្មោះហ្នឹងកំលងលក់អីញោមណាចាំស្ដាប់ធម៌ចប់ព្រោះបាយសិនព្រោះហូបបាយហើយចាំសម្រានព្រោះត្រៃលោលងសំឡេងព្រះអង្គគ្រូចន្ទរាព្រោះឈ្មោះតារាញាតិញោមព្រោះចន្ទរាចឹងហើ
sân đánh cho bao miền rừng rau bọc lìa tật than nhận về nhận lại và chắc thầm ác mọi bay nơi cô thua nhận nhóm bất tập bỏ đi sát đồng mọi bay dầm nóng tệ tồn cho môi nóng thua cắt tình nhu cắt tạo vệ tì rồi bỏ con bỏ sợi rồi bỏ miệt đà vệ đà nữa thầm ác có lực dốt ông bí thua rồi bỏ con bỏ sợi có bay bắt tế bắt chẳng phô miệt đà vệ đà đặc nọ miệt đà vệ đà nữa có bay ở quát miền nơi thua bùn dàng tì mùi cư con bỏ sợi tặng lái có bay tại đặc nọ miệt đà vệ đà nâng ấy ôi chỉ nẹ miền nơi là ca thua tiền là hai thật tiên nè bỏ tì bí có bay đặc nọ miệt đà vệ đà nâng ấy ôi chỉ nẹ miền nơi sở hai thật xây lẹ tì bay nè con bỏ sợi nâng ấy có bay tại đặc nọ miệt đà vệ đà ôi có chỉ nẹ miền nơi chà kẹ bỏ tì bốn cư trật đặc nòm cốt thôi dàng ná hỏi cốt miên nớ bánh nhà bỏ chẳng tàng lai bỏ mang bốn chùm nói ní còn mình xâm nang về chàng ngay đấy cư bỏ sài khlay khlay mình tích tới nhìn giống chẳng tì mùi có bây đặc nòm bệt đàm bệt đá hỏi cốt chỉ nẹ miên nớ tiền tiền nẹ vực ca hỏi nơi có cốt chết phơ tiền bỏ chẳng hai đầm bây ở miệt đà bệt đá nó cốt bàn phơ tiến công bác sĩ tặng lái công bác bay tay là dốc nơi chất tốc đại trong phố quát bê lưu trong phố quát trong nay nơi thôn thiên trọng và sống bắt to luôn là ở dạng ca phương tiến nó mạnh bay cho ngay đến nhìn nhóm của tập bò được sẵn cứ nó khăn ông mùi
tất nắng tay mùi ngay có bán cứ một ngày sau lần ấy miền ca được trong chẳng hạn bằng là mà đây xem xe nắng chung được quạt này rồi hãy con dọc tập vọt bởi kênh chung buộc ra bị khẩu xong để cùng được nông vọt ả ra mặt thà nên vọt nà mũi của bạn bỏ ở chân đi tìm mũi cứ chung một thay nhìn giống chỉ nạ đặc nông cốt ở trên nạ miền đầu tiên này bỏ đòi dưỡng rịp trong rưu cỏ bỏ cô chỉ thạ vị ca bởi chạy ấy nó ngồi cốt xâm rắp từ chạy tiên xâm rắp phương tiền chẳng thể nó chỉ tìm mũi tí bí cứ công bác sĩ tổng lai có bây đặc nông cốt áo ấy chỉ nạ miền sẵn bỏ dương chỉ công bác sĩ dương ai đặc nông cốt bàn ai chui chùm rung cốt bàn nhìn nhóm bỏ cứ dương tập đặc nông cốt chung cốt tư xa mà tiên sẵn nơi vọt riêng rõ ngay sẵn lưng tử chẳng hãy riêng rõ ngay sẵn miền mai sẵn lo nung nê chê tung mây bỏ miền nơi bằng em chẳng em yếp xe nhắc dương riêng trong chung cốt hái là thôi bằng cung cốt chun cốt trong tới hai xong cốt tới sa ma tiền sân nơi vọt thì ca sa ma tiền sân lòng tiền sót đồng bây ở cốt man sinh ngọc đồng ngốp nhận nhôm bột tập bò để sát cầm oi cốt năng mơ chào bê cầm oi cốt năng anh đâm bay ở dương hộp bến nhận nhôm ở chân ca sa ma tiền sân bọc qua đồng bàn sinh ngọc đồng ngốp ấy bật tập bạc thóa nó còn bàn lò đây to để dương lẹ bong ở cốt tới đây sẵn lạc ở cốt tới rô thoa rô nga khách khom răng prai tay ở ca bà tiệm bắt nó bà thoa sẵn mà tiền sẵn ra ra nó sẵn lạc bàn sát bò để giọt tới nụ hói cứ cốt chung một tháng càng đặc nôm cốt ấy chỉ nạ miền sẵn tí bảy chỉ nạ đặc nôm cốt đặc nôm bị đàng bày đá ấy cốt chỉ nạ miền nơi cha kẹ ca lẹ bong chậm nay nó thôn thiên trọc và sẵn mà nắng phơi chỉ bon chỉ cửa sau đòi lẽ cắt băng đường mai chợ để dạ bu cứ dịch đây cầm nhanh những anh là cầm ao miên nó không luồn bỏ chấn đầm bay cốt ban thơ bón đôi chấm ram bô hàng đam chấn là tiền tôi cái đây tiền thông cái đây ca ao tiền chụp bô nẹt tu được cốt ót liền chun cây cỏi giang ná nhiệt nhôm chun cọt tử bỏ chun bờ cháy mai đập mơ là đi bờ cháy sầm ram mái tục vừa tiền vừa bon chạy tiền bỏ mai chẳng thôi chẳng ná có sai trái chật rồi bỏ mai tư tạm chật làm bà tây rồi bỏ mai ấy anh ấy bà trai nè con chun mà anh túc xong rap tinh ấy hô ăn miên cho bà trai túc tinh ấy hô biết là thừa tiền nào thế bà nhát ở đây hô luôn anh bỏ những phải áp co để cho bà chẳng tư bà ca na con chun từ hai nhân nhôm put từ bò để sát quan nó có sợ bay chật đằng phơi là nói phơi hãy man bôn của sao thằng cốt man bôn của sao thằng dương tiên là rụm lắc ôi còn nhom đấy à bong đấy ơi mà đập mền à cả da lắng màu mà phì mền và còn từ nó một sâu miên đấy ơi mà trầm mền này sầm rap túc vừa nới và tiền cái nè sầm rap túc mà vừa tiền sầm rap vừa chẳng han sầm rap thay sao lên nhân từ cái nè anh đang chỉ tì bảy tì buồn có bây đất nôm nơi miết đa bây đa nàng anh ơi có chỉ nẹ miên nữ là bánh nhà bỏ ở đường bánh nhà nó không xâm khăn nó nhìn nhóm đất nôm giống mấy còn cả con tử vua cơ nè thì đó là tập bánh nhà viên thơ lộp thả làm bây giờ cô nàng ai miên bánh nhà viên vấy to từ ban ca sắc xa đến sâu đồng bi cử của cha là bì miết đa bây đa nàng nôm ọp rung mì chết đam nàng tứ nè prap tớ priên bà đào tớ câu nâng ấy bàn chơi chăm bàn dốt bàn đắng nè bì miên đà bề đà ấy cho họ lâu nâng đâm bây à mai ơ nâng miên bánh nhá ta còn prop xây nâng phơi nhắn mấy nhóm nè tớ bà đào có rồi bò ọt bàn tì nhìn nhôm chân dương miên đại ca đắc nôm cốt đó là các bà đọc bì lìa cốt man tớ vuốt bàn sạp thua bàn sắc xa riêng sâu nâu bà thua thì bảo quật bàn tơ vua đi bà tiền riêng ngay nhân nhóm bột tàu bò để sát à lâu nó ngọt về bà tí bà thua đang rút chỗ đọc nông mông ai bò cảm thi bóng cừu vì sao chạy cả quay sát về đây nó chôn cá chỗ tàu đọc nông mông nhân nhóm chẳng cá nư lực bà tàu nê chôn cá nư lực chồng ở nơi trong trường bò chẳng hỏi dân tinh bị siêu tư nhóm bò tinh bị siêu chôn quạt môi tư mái tục bị siêu nó sẽ đạp thua thế là lâu nâng căn để tầm nơ tiết nhân nhôm bột tàu bò để sát
hay lô mai thắng cầu này anh sắp từ sờ lên lô đang bập bẹ lô giang na tê sọt được cả giang na tê và cô bị sập theo cả vây sát về đạn năng đang miên sầm bồ em sọt sát giang na tê nhôm ai tin chỉ smartphone chun quạt bàn đồng bấy tục mơ bập bẹ bong kêu bỏ tam rồi giang ca lai lừa đồng phò về sư vùng năng bàn bỏ chân cứ sầm bồ bài nhân nhôm bật bỏ từ sát này giờ nó thấy cứ chung một hai dương bàn đo lại quạt miên nữ bàn nhà bỏ mặc ca na mà đây là phục man sắc xa điên sâu nằm bật thua miền nằm bay nhà sinh hoạt đồng ngóp ban ở bịa sầm đây đưa bật thua nâng sầm rạp ông rung chùm búa con pro xây nằm vinh đài ở chân con pro xây nằm lái có bay miền nằm thua là các đắc non miền đa bây đá trong tí muối cứ là đắc non có miền nằm ca phơ tiền đắc non mà có miền nữ xây lạng ca đã xa nằm sầm đắc non mà có miền nằm cha kẹ cử ca lạ băng nằm mạch hạ rạy ca phơ nằm tiền tí buôn cứ đắc non mà có miền nằm bà nhà cứ đó là ca phê vừa lìa có đắm bay bàn sạp bà thua bàn sạc xa riêng sốt nơi bà thua nàng anh bỏ ở trong này chia phía để cách dễ tuôn tí rồi bà cùng bà xây ở đây đã xâm khán mà đai ạp bốc nằm bê để chắc tới cứ là mà ai bưng lưu cũng đang có nằm bay rốt nơi là trọc bằng sạm bát rốt nôn lùi cái mong phư chỉ tiên rồi gọi chùm nay chai vì lưu khôn anh mà anh thầy mình tập bưng lưu câu nàng anh nội chia lùng chạc chăn rang và ông cổ bà lược lạc tất tội những mùi riêng cầu sẽ thấy cầu cạn sẽ thấy nâng còn nè chân hai với lại dương nhân nhôm bột bò để sát miên có đây và bốn đến tay ta được vô cục này vì na có được vô lên nhân nhôm bột bò để sát chân to thể dương chân liệt bê dương nức là lực đòi cho bố miên đa bây đa là bỏ con dương này còn chạy ta nâng phong bò chân hai bò ca na dương là vô thể mùi con man là bỏ sinh anh mà mùi con mà bốn đọt man nức hơi mái nhân nhôm tại dù dù tới mai cái lên nó khơi câu này rồi tập lịch lịch luôn nhân nhôm bật tàu bò để sát nâng sạp mặt tớ tớp là nôm dùng sđai sờ no sđai cày bò này chẳng hay cầm ai húp bê vỉ li cầm ai sđai cày dương miêu bê vỉ li hai quả bay này là vừa sực đây lo cho mùi miệt đa bay đa nâng ở bàn tràn bị bùm miệt đa bay đa chỉ bẹ ru chỉ bẹ nó không tiếc đại công pro sợi tương lai quả bay cửa rộp răn bắt cửa con chụp phu miệt đa bay đá đăng con chụp phu cua trang rồi còn để bát chụp phu miệt đa bay đá làm bên đa tự phơi đồng nào tự tin na cả lại na phơi bọc con là cái ca nghe với có ban sầm rách mình sử dụng mình bắt bóng là nơi thôn thêm ra sầm bát đằng đài rồi có mình vì ni vì này để bỏ chân khi ông bà cana sôm châu rùm sầm đai miền bờ mạn bản năng nhân nhôm bật tập bờ sát làm bài bàn chịu bên cửa so sầm làm nhân nhôm tầng o đa gặp bông tam đang sầm nắp ban chỉ cần tệ nên không cam bị cha là na ca sầm đai bật thôi miền bờ mạn bản năng chịu bên cửa so nhân nhôm tầng o ban là dịch đây sóc dịch đây dầm ran cướp cướp khné anh nằm bao tận đi sôm bờ kinh cam thí đo bằng kêu làm bài châu rùm sầm đai nè sầm ro sầm ro chỉ một to không to thằng na sôm mà xiết say cho nên sát thủ ở bắc côn dùng một lồng cha thì buồn lư bàn lực dục này đã thôi ấy tiên mình buồn vàng đó sau cả hạ thôi đấy cái này gồm rồi xây đúng không có bây giờ sau hạ thôi buồn đấy đấy thôi tọp sòng sòng côn miền buồn nâng còn này ở bắc côn bờ ruộng miền tiến sờ chà két nâng bà nhà đầm bây giờ mà đai bàn bà nhá lưu tra thì côn đó là cái hội mà đai bán miền pê tùm này nhưng mà đã trong xua và đây chỉ bà con khi vẫn lư thả trong xua thả tá mình nu hay là món khâu khnề trăng đó thì anh ấy trả lời bà này cái nào mình nu là món là khâu khnề thằng là mình nu miền ớt miền cả tôi thì món miền cả tôi là nó mà già không chắc rủ cái nào thì mà già tiếc món cứ lo pê đài là miền cầu này chẳng tới tay tại cột cung thay đổi sang cầu nơi nơi cầu sạp là bọc luôn cà bìm bì sạch cài sa ha ấy xem xem hay nơi bề đài cầu là ngay thầm lắng nè mình ban đặc nom rồi còn mình ban bìm bì về liền em ở thay đổi sang miền nam bị đá đôi chim mình nuôi thì sao thôi nè con ông cha chân rái trái rồi hết đấy sang miền chấm đen đôi ông cha phân lưới con là sao thôi mình nuôi hay món khóc nia trăng trăng cái tôi gì vậy cái này chúng ta thục trời nè các bạn để mình toàn trời cái này thua đấy trời phải chết tức sốt
nhận nhôm bột bát sát này còn tại chi cả lực lang bị nhẹ rầm nhận nhôm là cầm phong tam đan sơn đáp khung bị chịu cái đây cầm phong tam đan sơn đáp khung cơ quan sắp sai sừng cung nâng cái đây mà nu hay món nâng trọc khâu khné trăng món tu bay chỉ ắt phải đấy có prang prang chỉnh châm con đặc quân ai mình đã vô tập hay gì đây tiền tại vậy tiền đó là bên mà nu miền từng phải đấy miền từng bộ phận trầm tới con mười pí vô tập nhà mai nhà âu nhà gì nhà ta khnien bàn thùng nề thưa càng gì đây tiền cái này hay món con của má tiền món con của mấy con của buôn con đập nó là ai chỉnh châm đặc quân ai mình vô tập nhà gì cái này sao thôi mình muốn không nên thỏa mà tôi chứ được cái này cái này ở bắc quân tràn là đi mà ông có clay ta hay hay là chẳng nói lùm cha sầm lê lùm cha chăn ra bị rú hay là nó chẳng sắp đập ấy miền cầm nạp rồi phía sắt ấy mùi clear clay là mùi nứt tí ấy bán đấy bị chọc thua nhưng mà nó bị chọc thua sống mạng là một tình đi xa thú chết nét nê xa sông quan rô trầy pro ha rô thang ngay ạch cái đầy mê ta chết nét pro mạnh sở lãnh thân ưu sà sông lạp bạ xa ạch nhờ nhờ đầy chết chế nét bố rô khăn ông ả ràm bông bia chạ càm tam bè chân ạ sầy sông quan sô triên tên dục tên thang ngay tam thô vị này bệ Phật Tát Sát Na, bà bị chết từng lai khoal khoai pratiban tam thô bảy nhát này bệ Sát Na, bà thị sát từng lai sa bài bồ chi đau chết sát thi bồ chi ất đài, bồm bồi đền đền bồm phai chở la sai hari đề sa bài ất đài srana, prasan bà vật ất mẹ prasang lộc miên tế sbong sang bát bong ọ bắt đằng thô bên này bắt bóng xâm rõ nó hay thay chmua ăn trái sát sàn hay ở nơi rẽ chôn tương lai ơi chô công cân tay khách khom sắc xa tâm thô nơi miền riêng bị chà rà dù chân nhạc chanh khní bàn bà giáo cho vầy xôm ạ nà mô tiện ni cô nà sát thuộc sát thuộc vậy vậy khi nông lô cát mọc bồ cam ruột chân khai chân nam châu chạm tục nữ ao bồm bát nghĩa cầm ơi là ngôn khai song côn mai ở tờ bia bồ bì chum nong mê ba riệp ca côn trai anh chơi nhiệt phai oi po oi chỉ si phắc sờ bài trai prạ tròn đầy thưa ca đập thằng ngày tròn đầy ca mùi về mong cô ca hư ha sờ bài si phắc ai ca chết ắt bùi cất thả bàn khả nê kron chia chùm nuôi phá lịch cất thai mùi bùi xô ma khăn đọc ạ nô mô tà nê xa thuộc nhiệt nhôm bút bà rạch sát tiếng lai khả nô kà nê vì lì lê kạp sai bà thô có chất ọ tà hai môn đồng bình chóp nhiệt nhôm bút bà rạch sát khăn khát bày lấn ai dùm bay dùm nẹ tùm nông bô chia bà thô xùm rạp chì diên chùm nê kà đây nà xùm rạp chì phê sạch chạ kà đây xùm rạp chì bà chai xùm rạp cột cung nó không phải chịu nâng cái đấy nhiệt nhôm ai chấm đất nó tam để dẻo ba sĩ ca cung xuống nó phun của chạp cáo ba sĩ ca tâm tăng nó phun của chạp ở ba sĩ ca nô so nơi đường vọt rót nạ so phòn hay vọt cầu cáng lúc ai cha su xuân nơi đường vọt phun giá nhôm ba sĩ ca choi nơi đường phun đây tham ai sa prum nhiệt nhôm bất bảy sát ở ba sa y ba sĩ ca dí nó phun sờ lại tóng ở ba sĩ ca ôm trop nó phun ba bờ liên nà nhiệt nhôm bút bờ sát ai đầm bay đầm nẹt đầm nong một căn khiêm căn tham phiệp đại chiệp ra bờ thiên nông cam bị thí lấy tu đồ sáp miên bay bờ bón sai tì muối sôn cao sập rầm pí cao sập rầm chật sập pí nâng bay rồi ha sập rầm mực sai tiết sôn bát sập rầm bay cao sập rầm bay ha sập rầm pí rồi ha sập rầm mực sai tiết sôn đập pí chật sập rầm bốn chật sập rầm bay nâng sai sập rầm bay nhiệt nhôm bút bờ sát nơi khang khai bẩn tì miên cháy nông nông thay ngay tì mà phai pí nà mà phai pí mà phai bay khai rầm bốn nó không vọt sân xuân là ràm hay vọt chụp nóm cư mình phá rốt cầm vị thi bọn áp phí sái bọn phá cà phá nở mây bà mô phá cháy có sang nở phá lâu thân nóng nở xa là riêng chụp nóm nó không thang ngay ti mà phây pi nâng mà phây bay nhìn nhông bất sát ai đồng bình chơi chô ruộng bán dịp cà phá có bán chô ruộng cho sản áp bà thô miên ca xùm đầy bà thô kê bấy nâng miên sốt
sang đại chỉ nét sốt đã bắt sốt chấm nuôn pi bà ăn lục chắc cả anh muốn tới bàn rồi cà phê này khi em gần tham phiệp tiếng bay bà ăn muốn được chấp xong bà kinh bón đào bà mê cuốn bà kinh bón đào bà ăn kêu bà lát na vật con cang bà ăn kêu kinh đường sát bà kinh bón đào bà mình tới sang cướp bà ăn bà kinh bón đào cha được cả cướp vót Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.